Datang nan sarak langkah dari rumah, sayun lenggaran golong manuju ranah kampuang nangko. Kampuang indah katinggian di paga bukik bakuliliang, di salo gunuang tungku tigo sajarangan, batang karambia lain gayuran, rumpuiknyo ganti-gantilan, sawah sapetak nan data, ladang satumpak di nan lereng, taruih dusun batumpak-tumpak. Maijo rono parak mudo, mopiah pinang mudonyo, batimah bungo ladonyo. Kinari bukan kinari sajo, Mak, bungo sikajuik tumbuah jo ilalang. Kamari bukan kamari sajo, Mak, ado mukasuik nan dijalang. Badia japun di Bangkaulu, pandai bakapa jo muaro. Bari ampun kami sanak jo pangulu, sambuiklah salam dek juaro. Maklumlah kami ko anak mudo matah, kok balayia mak manapi-napi, ka tangah takuik di galombang, ka darek takuik dimakan buayo. Lakek pek urang dahulu, baburu ka padang data, dapek ruso balang kaki, dialau ka tangah padang, baguru kapalang aja, Mak, bak bungo kambang tak jadi, dicaliak surek alah ilang, di silo pun guru alah mati. Bukan tambilang mangulampai, tambilang panggali pakuburan, bukan mambilang tando pandai, mambilang untuak dipasambahkan, dipanggang-panggang digatok, dikireh-kireh papa, ditangguak ditangguak lamo, dibilang-bilang diatok, dicurai-curai papa, dikambang sitambo lamo. Seni budayo tanah aia ndak lupuik di zaman panjajahan, kini manjadi buah pikia, Mak, sadang dalam panggalian. Sabarih bapantang ilang, sabarih bapantang lupo, coreng di batu lah mulai ilang, lukisan timbago tingga juo. Kok batiak bana deta, lakek salib di kapalo, kok cadiak bana lah aka, seni budayo jan sampai lupo. Ujan ameh di rantau urang, ujan batu di kampuang kito, namunnyo kesenian kito tetap kito cintoi juo. Alhamdulillah, Mak, samusim maso saisuak, katiko langik basentak turun, bumi basentak naiak, tanah darek alun leba, lauik kiro-kiro sacapak jalo, nan timbua Gunuang Marapi, takana pado Rajo Mahadirajo, balayia lah inyo samaso itu, di ateh dandang yang sabuah, cukuik jo cati bilang pandai. Dek lamo dandang balayia, Mak, di lauik lah baharulah, nampak lapi takijok-kijok, di ateh bukik Langgapuri, banamo puncak Gunuang Marapi. Di mano titiak panito, di baliak tolong nan batali, di ma asa inyiak kito, turunnyo di lereng Gunuang Marapi. Basentak turun ka bawah, lah tibo di Guguak Ampang, taruih ka Langgudu nan baselo, di sinan sirangkak nan badangkang, buayo putiah daguak, di baliak batu ampang putiah, di baliak bukik siguntang-guntang, dek urang batambah rami, kamanakan batambah banyak, dipabuek sawah jo ladang, disusun adaik di karang undang, dipaku ka tiang panjang, makanan urang tigo luak. Partamo luak Tanah Data, nan kaduo luak Agam, nan bonsu luak Limo Puluah, lalu ka rantau ka pasisia. Ka nan pasisia, Pak. Lalu ka rantau ka pasisia, sampai ka ombak nan badabua, sikilang aia bangih, rao tapak tunggua, pucuak jambi sambilan lurah, kok dikambang amuah saleba alam, kok dipalun amuah sabun kuku, sabun nangko sabun kalamak, Pulau Paco namo dahulu. Oke. Kita cubo sabanta di ateh kaco. Tu, ado kaco. Siap-siap untuak maci piriang. Samusim maso dahulunyo, Mak, alun banamo Minangkabau, alun banamo nagari kito, alun banamo Pasa Kambang, alun banamo Painan, alun banamo dikatokan Padang Panjang, alun banamo Batu Sangka, alun banamo Payokumbuah, alun banamo Bukittinggi, alun banamo nagari kito. Ah, banamo dahulu. Namonyo dikatokan Pulau Paco. Katiko itu, Mak, sabun banamo daerah tu, di siko dahulu, di kampuang kito dahulu, banyak tambangan ameh, datang karajaan Majapahit, ingin baparang jo urang awak. Tapi niniak mamak kito urang cadiak pandai, dak suko baparang. Kalau urang baparang, banyak manusia mati, banyak urang manumpahkan darah, mangko diadokan parundiangan antaro Rajo Majapahit jo urang awak. Apo isi rundiangannyo? Wahai Rajo Majapahit, daripado kito baparang, labiah elok kito ganti sajo paparang niko dengan adu kabau. Japuik kabau kalian, bawa kamari, kito adu. Kalau manang kabau kalian, ambiak nagari kami. Tapi kalau kalah, pulang kalian kambali. Urang Majapahit satuju, dijapuik kabau ka kampuangnyo. Tibo di siko ya, tibo di siko ruponyo kabaunyo alah gurabi gadang. Tanduaknyo sajo, panjangnyo saeto. Dicarikan lawannyo ndak basobok. Dicarikan rimbo, ka rimbo, lai ado kabau gadang. Liak indak bisa ditangkok. Bapikialah urang awak ko tigo hari tigo malam. Takana dikiro-kiro, mangko diambiak kabau ketek yang sadang arek-arek manyusu. Kabau ketek akan diadu jo kabau gadang, mustahil bisa manang. Tapi dek urang awak ko, pandai aka, pandai ka, arti kato, pandai aka. Diambiak kabau ketek tadi, diagiah tanduaknyo dari basi, dipasangkan di kapalonyo. Kamudian, di kabau ketek tadi dipisahkan tigo malam, indak manyusu. Tantu kabau ketek ko auih. Lah auih kabau ketek ko, baru dibaok ka tangah lapang. Alah dibaok ka tangah lapang, kabau ketek mancaliak kabau gadang, disangkonyo induaknyo. Kabau gadang mancaliak kabau ketek, disangko bukan lawannyo. Mangko dikajanyo kabau gadang tadi, yang dikaja bukan kapalo, tapi susu kabo gadang. Nyo sunda-sunda juo mancari susu, dek kabo ko jantan, masuak tanduak dari basi, ka paruik kabo jantan tadi. Mangkonyo, cabiak paruik kabo jantan tadi, nyo bae marawang-rawang. Di tampek kajadian nyo marawang-rawang, banamo nagarinyo Rao-Rao. Nyo taruih lari panjang, sajauah mato mamandang, di tampek nyo lari panjang, banamo kampuangnyo Koto Panjang. Katiko balari tadi Ayah Jumande, kalua isi paruiknyo basimpurian, di tampek kalua isi paruiknyo basimpurian, lakek namo kampuangnyo Simpuruik. Nyo taruih juo bajalan. Nah, kamudian, lamah kabo gadang ko dijangek-i, tampek manjangek-i kabo gadang urang Mojopahit ko, banamo kampuangnyo Sijangek. Dek sakik atinyo urang Majopahit, nyo marantak bajalan sambia bagageh, tingga sangka dari batu, tampek tingga sangka dari batu, banamolah Batu Sangka. Batu Sangka balantai batu, parak juo labuah basilang, sadangkan di kapa indak lalu, kunun jo rakik batang pisang. Manang urang awak, baru kito banamo urang Minangkabau. Dek lah bariang-riang urang awak ko, Mak, dek manang, mangko diadokan sayembara, randai jo tari piriang. Baa bantuaknyo? Ini ka lagunyo, ambo cubo sabanta. Mamaso padi ka karuang bani. Betul ni, Mak. Up! Agak. Dari masuan padi ka karuang, dibawa pulang. Bani. Es! Lah dibawa pulang, jalan malenggang ka pasa, baa pulo ni. Nah, itu nan tadi tiga. Mati kan? Ambo nampakkan saketek tari piriang ko. Mungkin di siko banyak yang pandai main tari piriang. Sabab tari piriang ko lah seni budaya Minangkabau. Saisua dulu, rimbo gadang di siko, alun ado sawah ladang lai. Katiko itu urang manaruko, manyiang jalan, dibuek jalan, dikakaan jo tanah tadi. Baa bantuaknyo? Ko bantuaknyo. Lah dikakaan tanah, ditanam padi, atau dilunyak, atau sagalo macam. Ha. Lah ditanam padi, kemudian disabik. Ha. Lah disabik padi, kamudian diiriak, ha. Lah diiriak padi, kamudian di, apa ngaran ni? Dikirai. Lah dikirai padi tu, kamudian ditumbuak, ha.